Bueno, saludos gente. Hoy, aprovechando que tengo le voy a limpiar lo que viene del cuerpo de aceleración. Es una limpieza nada más, porque te puedo asegurar que no lo ha limpiado. Vamos a limpiarlo todo bien. Mira, güey. Cuando lo prendas va a sonar raro, ¿sí? No te asustes. Es normal. ¿Sí? Fíjate. Fíjate cómo va a ser. Mira. ¿Te fijaste que tardó? Fíjate, Fíjate cómo le vamos a hacer ahora. Mira. Mira. Para que le entre y vaya limpiando todo el cuerpo de aceleración. Esto no es por fuera, esto no le está haciendo nada, lo de dentro. Híjole. Bien limpio, bien limpio, bien limpio. Vamos a hacer la misma. Igual. Pero vamos a asegurarnos que esté bien limpio, gente, bien limpio. En las mañanas había veces que se me apagaba. Espero que ya con esto ya no haga eso. Y yo creo que ya sería suficiente. Vamos a apretarlo, gente. Está como que barridito.
todo lo del aire está bien. Listo, gente. Así es como tú le puedes lavar el cuerpo de aceleración a tu carro, ¿sí? Y pues bueno, si te gustó el video, pues ya sabes, un like, suscríbete que no cuesta y saludos.